Exclusive Stuff Entertainment. Yeah, it's war, they started it. We best, we cuddling 100%. Niggas on nonchalant, disrespect. Get what you wanted, I'm chasing the tag. Feel as my money, I'm feeling the bang. For room the rami, I'm pleading my sins, I'm cleaning my cheese. Act real, I ain't shooting no film. Ichilisi my nigga nyababa. Deep freeze when a nigga yabanda. Chincha load. Booty yataka ipifu ichile. Kodwa nzoyiphaka i-lines zinqabile ama-bags nyawaba. Unyaka uphelile okontanda amatafa. You feature me, malo zoyirhafa. Anhleki nohleka nika njengomrharha. Angibhengi nobhenga kudala ndilapha. Iso-5 iyathala ndiyibamba ngomqhaka. Ndibuye ndirongo kulona unyaka. Kaloku anthunyiwa ndihambe ndidlala. Kaloku asibhukiwa sihlala siyahamba. We made the show sibashiye bengcwaba. Khanike nje idiski ndiqaphuza umnatha. Yeah, qaphuza umnatha. Yeah, isifona ngoku bentshilo njengentaka ngculo ntshilo iyingxaki bandifunela idliso biziyatha ngibekile eziko how I murder them mtandi mophethe isitiqo. Yeah.